Suliffeqarfiit meeqqanik ornigarneqartartuni sulilersitsinerminni meeqqanik pinerliisimannginnermik uppernarsaammik piniarsimanngikkunik sukannernerusumik pillarneqartalertariaqartut Meeqqat Illersuisuat isumaqarpoq. Inatsit malillugu malinnittussaatitaatillugu isumaqarpunga eqqartorluarneqarsinnaassasoq, akisussaasut akornanni, kinguneqartitsineq immaqa ersarinnerusoq, taava atuutsinneqartariaqassasoq. Nunatsinni ilisarisimaneqarluartoq ullumi 80-inik ukioqalersoq pillugu ilanngutassiaq kingusinnerusukkut aamma takutissavarput, Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Meeqqanik kinguaassiuutitigut pinerliisimallutik pineqaatissinneqarsimasut meeqqat ornittagaanni sulilersinneqartarnerat ataasialinngilaq. Ippassaani oqaluttuaraarput angut ukiukitsumik atoqateqarsimanerminik eqqartuussaasimasoq Nuummi Pisiffimmi nakkutilliisunngortinneqartoq. Sulinerminilu ukiukitsumik atoqateqarsimanerminik eqqartuusneqartussanngortoq. Suliffeqarfiit meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik piniartarsimannginnerat Meeqqat Illersuisuata maanna isornartorsiorpaa. Kingumut qiviaqqaalaariarutta angut meeqqanik atornerluisimasutut sisamariarluni eqqartuussaareeraluarluni meeqqanut tunngasunik sulilersinneqarpoq. Suliffinilu aqqutigalugu niviarsiaqqat allat arfineq-pingasut atornerluppai. Alla aamma meeqqanik pinerliisimasutut eqqartuunneqareerluni ISS aqqutigalugu Pisiffimmi nakkutilliisutut sulilersinneqarpoq. Sulinermilu nalaani meeqqamik anartarfimmi atoqateqarsimavoq. Angutit taakku marluk meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaammik sulisitsisuminniit piumaffigineqarsimanngillat. Taamaalilluni pinerlussimanerat ariutsineqarluni. Angutit taakku marluk kingorna killiligaanngitsumik parnaarussaapput. Meeqqallu illersorniarlugit inatsit malillugu uppernarsaammik piniartoqartarsimannginnera Meeqqat Illersuisuata nukillalaassutigaa. Nukillalaarnartorujorujussuuvoq ila, sorsuutigisarparput, meeqqat illersorneqarnissaannut inatsiseqassasugut. Aamma malittarisaannik iliuuseqartoqartassasoq. Suliffeqarfiit meeqqanik toqqaannartunik toqqaannanngikkaluamilluunniit sullitaqartut sulilersitsinerminni meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaammik pisussaatitaanerat 2010-mi inatsisaalerpoq. Tamatuma saniatigut meeqqat illersorneqarnissaannut nunarput inatsisigissaaraluarpoq. Taassumalu saniatigut naalagaaffiit peqatigiit meeqqat pillugit isumaqatigiissutaat nunatsinni atuutsinneqarpoq. Pisussaanngitsoq pivoq. Taamatut oqaatigisinnaavarput. Ersarilluinnartumik inatsiseqarpugut, meeqqanut børneattesti taakkua, meeqqanut pinerliisimannginnermut uppernarsaatinik peqartoqarnissamut inatsiseqareerpugut. Meeqqanillu atornerluisoqartarsimatillugu suliffeqarfinnut kinguneqarnerusariaqarsoraa. Suliffeqarfiit meeqqanut arlaatigut attuumassuteqarsinnaasut imaluunniit orninneqarsinnaasut, taamatut malinnissimatinnagit, inatsit malillugu malinnittussaatitaatillugu isumaqarpunga eqqartorluarneqarsinnaassasoq, akisussaasut akornanni, kinguneqartitsineq immaqa ersarinnerusoq, taava atuutsinneqartariaqassasoq. Naalakkersuisunut ilaasortaq Naalakkersuisut sinnerlugit matumani sammisamut oqaaseqartussaq Doris Jakobsen Jensen Skype-ikkut attaveqarfigaarput. Meeqqat Illersuisuata inatsit malinneqanngippat suliffeqarfinnut sakkortunerusumik kinguneqartitsisoqartariaqarsoraa. Doris Jakobsen Jensen, taamaattoqassava? Tassa siullermik ajuusaarnaq taamatut pisoqartarsimanera aamma isumaqarpunga Meeqqat Illersuisuata taamatut oqariartuuteqarnera paasinartorujussuusoq. Tassami siornatigut Inatsisartuni ilaasortaaninni taanna børneattestimik takutitseqqaartarnissaq siunnersuutiginikuuara aammalu Inatsisartuni akuersissutigineqarnikuuvoq massakkullu inatsit taanna atortuulersinneqarnikuulluni. Taamaammat ajuusaarnarpoq uani taamatut pisoqarsimanera, tassami suliffeqarfiit taakkua malinnittussaapput atuutsitsissallutik. Uanili inatsimmi erseqqissumik oqariartuutigineqarpoq inatsisilerituut tungaanninngaanniit uani tassa pigineqartut tassaapput meeqqanut toqqaannartumik suliffiusut, soorlu uani vagtiusoq pineqarpoq. Taamaammat inatsisitigut arlaatigut akunnattumik inissisimasoqarsimappat, Taava uagut Naalakkersuisutut aamma pisussaavugut nalilersueqqissalluta inatsit sukkut pitsanngorsarsinnaanerlutigu. Tassani eqqarsaatigaara massakkut Rigsmyndighed, tassa naalagaaffimmik oqaloqateqarnissaq ajornartorsiutit uani qiterisai qanoq qaangiinnarlugu iliuuseqarsinnaanissaq. Ja, Doris Jakobsen, tassa tamaanga killikkallassagut kisianni uterfigeqqissavatsigit erniinnannguaq. Tassa ataguli meeqqanut pinerliisimannginnermut inatsit qimerluulaariartigu. Tassa Inatsisartut, Inatsisaat 2010-meersoq paragraf 3 takisuumik inatsisitigut allassimavoq. Kikkullu meeqqanik pinerliisimannginnermut uppernarsaammik piniarnissamut pisussaaffeqarnersut allaqqavoq. Ataatsimut oqaatigalugu meeqqanik sullissisinnaasut meeqqanullu qanittuni sulisussat uppernarsaammik tunniussisussaatitaanerannik pisussaatitaaneq inatsimmi aamma allassimavoq. Suliffeqarfiit pisussaaffitsik malissimanngippassuk suliffeqarfinnut kinguneqartitsisoqarsinnaavoq inatsisitigut ilaatigut akiliisitsisoqarsinnaalluni. Inatsisillu maleqqissaarneqarnissaat pingaaruteqarluinnartoq unnerluussisussaatitaasoq oqarpoq. Dels er det jo også for at sikre børnenes sikkerhed, at Meeqqat illersorniarlugit meeqqanut pinerliisimasut sulilersinneqannginniassammata. Naak inuit meeqqanut pinerliisimanngikkaluarlutik imaanngilaq siunissami pinerlunnavianngitsut. Tamanna qulakkeerneqarsinnaanngilaq. Kisianni inuit meeqqanut pinerlunnginnissaat uppernarsaammik piumasaqaateqartarnikkut pinngitsoortinneqarsinnaavoq. Doris Jakobsen Jensen, naatsumik akisassanik aperissavakkit, tassa inatsit malinneqanngitsoq takuarput, tassa suliffeqarfiit uppernarsaammik piumasaqartarsimanngillat. Taama pisoqaqqinnginnissaa qulakkeerniarlugu qanoq iliuuseqarniarpit? Tassa oqaatigisattut inatsisilerituut nassuiaanerisa kingornatsigut imatut paasitinneqarpunga, inatsit imatut paasineqarsoq. Suliffeqarfiit toqqaannartumik meeqqanut sullissiviuppata taava politiit piumasaqarsinnaapput kriminalregisterimut sulisussaq meeqqanik innarliisimannginnera uppernarsarniarlugu. Kisianni uani assersuutigiinnarlugu atorfinitsinneqaruni vagtiusussatut aamma allaqqammat ilisimanagusummi. Taava uani piumasaqarsinnaaneq tassani killeqarsinnaasoq. Kisianni paasilluarsinnaavara uani pineqartoq Pisiffimmi meeqqat inersimasut utoqqaat kikkut tamarmik ornittagaanni pineqarpata taava inatsit nalilersoqqittariaqarpoq, taamaammallu oqariartuutigivara naalagaaffimmi oqaloqateqarnissaq taanna angorusullugu aammalu inatsit qanoq arlaatigut eqqaalisarneqarsinnaanersoq misissorusullugu. Doris Jakobsen Jensen, qujanorujussuaq maani Qanoruumi peqataasinnaagavit. Ja, jo, jeg kan den der mange ting, jeg kan lide. Kunngikkormiusut ataqqinassusilik prins Henrik puigortornermik nappaateqalersimasoq Danmarkimi napparsimavissuarmi Rigshospitalimi nakkorsat arlaleriarlugu misissorneqareernerani paasineqarpoq. Kunngikkormiut kissaatigisaat naapertorlugu prins Henriup puigortornermik nappaateqalernerata maanna kingunerissavaa. Suliarisartagaasa ikilileriffigineqarnissaat taamatullu suliffeqarfinnut allanullu assigiinngitsunut illersuisuunera aamma ataqqinaamik ilaasortaaffiisa nalilersuiffigineqarnissaat. Kalaallit Nunaanni inuussutissarsiutit arlalippassuit kalaallit danskillu suleqatigiissutigalugit ineriartortissinnaavaat. Ilaatigut taama naliliisoqarpoq inuussutissarsiorneq pillugu Danmarkimi Aarhusimi saqqummersitsinersuaqarnerani. Suleqatigiissutigalugit ineriartortinneqarsinnaasut ilaatut taaneqarluni Sermersuup piliaanik Marraq nunani ineriartortitani narsaatinut naggorissaatissatut tunisassiarineqarsinnaanera. Saqqummersitsinermi peqataasut ilagaat Maniitsormiu Maki Seaweed Greenlandimik piginnittoq Ulrik Lyberth. Taassuma qeqqussat nunatsinneersut tunisassiarineqarneranni taakku ineriartortinneqarnissaannut suleqataarusussinnaasunik attaveqalernissani neriuutigalugu saqqummersitsinersuarmut peqataavoq. Issittumi amaqqut 1988-imi eqqissisimatinneqalersut piniarnermut naalakkersuisup ukioq kaajallallugu maanna piniarneqarsinnaalersinniarpai. Tamannali pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmit WWF-imit arlalitsigut isorineqarpoq. Issittumi amaqqut ukiuni kingullerni nunatta avannarpasinnerusortaani takuneqallattaasalerput. Nalinginnaaneruvoq ukiassaleraangat ukiak tamaanga siorapalummi pisoqartarnerat amaqqunik. Amaqqut takussaanerulernerisa kingorna Avanersuarmi ajornartorsiutaalermata piniarnermut naalakkersuisup amaqqut ukiuni 29-ni eqqissisimatinneqarnerat tassunga killeqartinniarlugu nalunaarusiaq allanngortinniarpaa. Tassa nunatta avannarpasinnerusortaani ajornartorsiut ukiut kingullerni annertusiartorsimavoq amaqqut nalinginnaaleriartornerani tunngaveqartumik. Taavalu tuttoqassutsimut, umimmaqassutsimut, nunami najugarineqartumi sunniutaat imaannaanngilliartuinnavissimappat ukiut ingerlaneranni. Pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmi WWF-imiit amaqqut ukiuni 29-ni eqqissisimatitaareersut eqqissisimatinneqarunnaalernerat tuaviussaasutut nalilerpaat. Det der med at ville indføre jagt. Amaqqut qanoq amerlatiginerinik sumiinnerinillu ilisimasaqarani eqqissisimatitaanerisa atorunnaarsinniarneqarnera piniarnermut inatsimmik unioqqutitsineruvoq, isumaqarpungalu inatsimmik siunnersuimmik tusarniaaneq tuaviussaasoq. En lovgivning her i høring. Amaqqulli nungutaanavianngitsut naalakkersuisoq isumaqarpoq. Inoqarfinni piniarfinnullu takkuttartut taakkua takkutissaarnissaannut tunngaveqartumik siunertaqarnera isumaqarpunga nungutsiniarnermut tunngaveqanngitsoq. Kisianni akornutaannginnissaanut qulakkeerinniarnerumanna. Siorapalummiup saniatigooralugu piniartup Ilannguaq Henriksenip 2016-imi januaarimi Amaroq nunaqarfimmini eqqaavissuarmut uteqattaaginnarmat pisarisariaqarsimavaa. Amaqqunillu eqqissisimatitsiunnaarnissaq piniartoqarfimmiup nuannaarutigaa. Siorapalummiillu imaattunni tamatta Avanersuarmi nuannaajattattorujussuuvoq akornutitullu isigigatsigu. Amaqqut nunani allanngutsaaliukkaniittut eqqissisimatitaasuniittut soorlu Tunup avannaarsuaniittut eqqissisimatitaaginnassapput. Tusarniaaneq septembarip 29-ata tungaanut ingerlanneqartoq naammasseriarpat ukiup nutaap aallartinnerani nalunaarutip allannguutaa atuutilissasoq piniarnermut naalakkersuisup pilersaarutigaa. Kujataani naatsiiat naatitsisartut Naatitat Neqi A/S aqqutigalugu pisiniarfinnut niuerutigineqartartut naatitsisartunut kiilumut qanoq akissarsissutaasarnersut suli assortuussutaavoq. Naatitsisartut piumasaat kiilumut 13 koruuneqartinnissaq Neqi A/S-imit akuerineqassagaluarpat Neqi aningaasanik annaasaqassasoq Neqip pisortaa oqarpoq. Naatsiiat Kujataani naatsianik naatitsisartut naatitaat ukioq manna kiilumut qanoq akeqassanersut ulloq manna tikillugu suli aalajangiiffiunngilaq. Jeg har skrevet til SPS formand. SPS-ip siulittaasua allakkatigut akissuteqarfigaara kiilumut 10 koruuneqartitsisinnaasugut sapaatip akunnerata siuliani e-mailikkut taamak allaffigaakka tamannalu suli akineqanngilaq. Siornatigut naatitsisartut nammineerlutik Pilersuisumut Pisiffimmut Brugsenimullu naatitaminnik tunisaqartaraluartut massakkut Neqi A/S aqqutigalugu tuniniarneqartalerput. Vores pris. Niuerfitsinnut qanoq tunisaqarsinnaanersugut apeqqutaalluni aki aalajangerneqartarpoq. Pilersuisoq Pisiffik Brugsenilu kisiisa tuniniaaffigaagut. Neqi A/S-ip kiilumut 10 koruuneqartitsinissamik neqerooruteqarnermini suli allanngortitsinngilaq. Naatitsisartut kiilumut 13 koruunimik piumasaqaraluarput. Så skal jeg i dialog med departementet. Inuussutissarsiornermut pisortaqarfimmut saaffiginnittariaqassaanga. Iluaqutaanavianngilarmi Neqi pisiartornermini aningaasanik annaasaqassasoq. Taamaammat arlaannik aningaasanik aallertariaqassaagut. Kiilumut 12 imaluunniit 13 koruuneqartitsissagaluarutta Neqi aningaasanik annaasaqartussaasammat. Naatitsisartulli piumasaat malinneqassappat Neqi A/S aningaasanik qanoq amerlatigisunik pisariaqartitsilissanersoq Neqip pisortaata akissutissaqartinngikkallarpaa. Det kan jeg ikke sige noget om endnu, fordi det Tamanna akissutissaqartinngikkallarpara, apeqqutaavoq qanoq tunisaqartigisinnaasanersugut. Massakkut 130 tons pisiarissavagut, taamaallaat 70-imiit 80 tons tungaanut pisiniarfinnut ingerlateqqissinnaavagut. Taamaammat massakkut pisiniarfinnut tunisassatsinniit amerlanerusunik nioqqutissiorpugut. Naatitsisartullu nalunaarfigisimavagut tunisinnaasatik tamakkerlugit tuniniarsinnaasagaat. Kingusinnerusukkulli aatsaat takusinnaalissavarput pisiniarfiit qanoq pisiniartigisinnaasanersut. Naatsiiat kiilumut qanoq akeqassanerannik naatitsisartut sinnerlugit savaatillit peqatigiit suleqatigiissut SPS Neqi A/S-imut isumaqatigiinniartuuvoq. SPS-illi siulittaasua Otto Nielsen ullumikkut oqaaseqartissinnaasimanngilarput. Savaaqqat Savallu. Uloqqatserpunga. Savaaqqat Savallu ukioq manna Neqi A/S-imut tunineqartussat kiilumut qanoq akeqassanersut pillugit isumaqatigiinniarnerit aamma ullumikkumiit aallartinneqarput. Illuatungeriilli qanoq piumasaqarniarnerlutik isertuukkallarpaat. Savaaqqat Savallu Neqi A/S-imut tunineqartussat kiilumut qanoq akeqassanersut ukiut tamaasa isumaqatigiinniutigineqartarpoq. Savaaqqap ataatsip oqimaassusaa kiilumut qanoq akeqassanerannik aalajangiisuusarpoq. Assersuutigalugu savaaraq 15 kiilut tungaanut oqimaassusilik kiilumut akisunerpaasoq savaatilimmut kiilumut 43 koruune 44 ørennassutaasarpoq. Oqimaannerit kiilumut akikinnerusarlutik. Illuatungeriit qanoq piumasaqarniarnerlutik isertuuppaat Neqillu pisortaa annikitsuinnarmik oqaasissaqarpoq. Det er jeg nødt til at vente med. Vi tilbyder lidt mere, men jeg kan ikke sige, hvor meget vi tilbyder. Tamanna utaqqissutilaartariaqassavara, kiilumut akip qaffanneqalaarnissaanik neqerooruteqarpugut. Oqaatigisinnaanngilarali qanoq neqerooruteqarnersugut, tamannalu SPS-ip piumasaanut qanoq naapertuutiginersoq. Neqi A/S-ip siulersuisui ataatsimeereerpata aatsaat tamakkua pillugit oqaaseqarsinnaavunga. Savaatillit peqatigiit suleqatigiissut SPS-ip Neqi A/S-illu Savaaqqat Savallu akii pillugit isumaqatigiinniarnerat sapaatip akunnerata tulliani aatsaat naammassineqassangatinneqarpoq. Ullumikkut septembarip qiteqqukkiartuaarnerani silagissuaq suli tassa ipperneqarpoq, naak qutsissupilussuarmiikkaluarluta. Angut una amerlasoorpassuit nalugunanngilarput. Pinngortitalerinermik ilisimatuussutsikkullu tunngasunik KNR-imi aallakaatitassiortartoq Niels Henrik Lynge ullumikkut 80-inik ukioqalerpoq. TV-kkut raatiukkullu aallakaatitassiortarnermini nunatsinni inuppassuit pinngortitamut tunngasunik ilisimasaqartilertaraa KNR TV-mi pisortap tullia oqarpoq. Niels Henrik pingaaruteqarnikooqaa pissutigalugu nunatsinni nunap sanineqaataanut uumasuinut tunngassuteqartunut ilisimanngisatsinnik tuniorarnikuugaatigut ukiorparujorujussuit. Taamaammat tassa pisuunnguallatsinnikuuqaatigut ilisimasariaqakkatsinnik nunarput annertunerusumik ilisimasaqarfigilerlutigu. Inuuissiortorli una TV-mi raatiumilu ilisimalluagarput, taanna kinaana. Suleqatigisimasaasa ima ilisaritippaat. Takusinnaavassilu maannakkut tassa inerittussaqarput. Niels Henrik Lyngep ukiut 80-it matuma siorna Qaqortumi inunngortup ikinngutserpassuisa ilaasa kammatsik ima ilisaritippaat. Imatut ilisaritissinnaavara ikinngutigalugu inutsialassuusoq. Kikkut tamaasa kinannguugaluarpalluunniit tamaasa oqaloqatigisinnaagamigit. Nathan Biilmannip inuuissiortoq ukiut 50-it missaa ikinngutigaa. Niels Henriup pinngortitaq avatangiisivullu 1986-imi immiuteqqaamagu immiussisuunini pillugu ima eqqaamasalikkersaarpoq. Qanoq ittunik uumasoqarnersoq misissuiartorlugu ornikkatsigu. Immiussereeratta angerlamut ingerlaarluta aperivoq qaqugu ersersartissanerigut assilisagut. Tassa eqqarsaatiginngilaa TV-usoq ila filmiunngitsoq. Taamanikkut illaqaagut. Kisianni kingornatigut eqqaagaangatsigu illartaqaagut. Aamma Niels Henrikip ilikkaqaa suunersoq. Maani Arnanngaanniit Qooruani ulluni arlalinni angalaqattaarnitsinni 1973-imi tusagassiortunngorniap Niels Henrikimik angalaqateqarsimanini ima eqqaamasaqarfigaa. Sinersornitsinni tassa illoqarfiit tamaviisa tikittaratsigit. Niels Henrik tikilluni tassa ulapinni uanga malersuineq ilumut angummanniaannaq. Tupinnaqaaq tusagassiortut suleriaasia ila pikkoreqigami. Kikkut tamaasa kinarsuugaluarput, kinannguugaluarpalluunniit tamaasa oqaloqatigisinnaagamigit. Eqqaamasara tassa Niels Henrikimik tunngasut suleqatigiinnitsinnut taamani nuannersorpassuupput. Nuannersuinnaavinnik eqqaamavara aamma inuk nuannersuugami ilisimasaqaqalanilu inuit uanga taamaattoq nuannarigakkit. Niels Henrik skrivemaskiinap nalaani sulisimagami qarasaasiamik sulinermi atortoqalerneq aqqusaagaasa qujanartortaqarsinnaasut ilagaat. KNR TV, KNR-illu tamarmi qarasaasiartaartornerani uagut Niels Henrikillu kingullerpaarpaajulluta qarasaasiartaarnikuuvugut. 80-iliisoq nuliani ilagalugu maanna Narsami nalliuttorsiorpoq, maanngaanniillu aamma uagut Niels Henrik Lynge pilluaqquarput. Tassalu ullumikkut pingasunngornermi Qanorooq tamaanga killeqarpoq, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluarniarisi.